الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين المكين الرؤوف الرحيم، وعلى آله وصحبه دائما سرمدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, nou remersie Allah Tabarak wa Ta'ala ki li finn akord nou le gran mwa de Ramadan, enn mwa ki ranpli avek rahmet, avek barakat. E dan sa mwa de Ramadan la, nou pe gagn lokazion toulezour pou swiv bann emision islamik ki pe difize lor MBC, kot sela fer nou retir bann leson, aprann nou din e partaz nou din. Azordi, mo topik ki mo pou elabore, se lor Masjid Al-Aqsa, seki nou apel Baitul Maqdis, ansien qibla pou lakominote mousalmann. Dan Koran, dan deziem sipara, Allah Tabarak wa Ta'ala li mansione, سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. Donk, kan bann sahaba kiram, ikonpri Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam, zot ti dan Makkat al-Mukarrama, e apre sa, dan Madinat al-Munawwara pou kelke tan, dapre bann oulama, pou apepre 15 a 17 mwa, mousalmann, kan ti pe fer namaz, zot ti pe fer namaz ver direksion Baitul Maqdis. Me apre sa, Allah Tabarak wa Ta'ala finn desann revelasion ki mousalmann so qibla finn sanze, mousalmann so qibla finn vinn Kaaba. Nou get enn tipe mintnan listwar de Baitul Maqdis. Dapre bann oulama, zot dir ki Sayyidina Ibrahim alayhi salam, kan li ti fer larekonstriksion de Kaaba ansam avek Ismail alayhi salam, 40 an apre, Ibrahim alayhi salam, limem, li finn fer lakonstriksion de Baitul Maqdis, seki nou apel Masjid Al-Aqsa. Donk, Masjid Al-Aqsa, so koneksion, li amenn nou direkteman ver Hazrat Ibrahim alayhi salam. E pa selman Ibrahim alayhi salam, la nou pou remarke ki tou bann nabi ki pou vinn apre, zot tou zot pou ena enn koneksion bien, bien pros avek Baitul Maqdis, avek Masjid Al-Aqsa. Nou pran lexanp de Sayyidina Mousa alayhi salam. Sayyidina Mousa alayhi salam, kan bann Bani Israil ti pe sibir tout sort kalite bann difikilte, tout sort kalite bann atrosite depi lerwa Firaoun, Mousa alayhi salam finn retir bannla dan sa difikilte la, dan sa problem la, e li finn amenn bannla, bannla finn benefisie sa terin ki apel Palestinn la. Bannla finn benefisie sa lantouraz ki nou apel Al-Aqsa la. Zot finn gagn lokazion pou benefisie li par Mousa alayhi salam. E osi, kan nou pou al get plizier bann sitasion hadith de Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah Tabarak wa Ta'ala finn promet sa bann Bani Israil la ki Allah Tabarak wa Ta'ala pou donn zot sa terin ki sitie alantour de Masjid Al-Aqsa. Me plizier fwa dan Koran e dan tou bann liv sakre, Allah Tabarak wa Ta'ala li mansione, sa bann dimoun la, zot finn et ingra anver faver ki Allah Tabarak wa Ta'ala finn akorde lor zot. Bannla finn et ingra e dan diferan bann lepok, dan diferan bann moman, bannla finn perdi sa terin, bannla finn perdi sa plas Baitul Maqdis, Masjid Al-Aqsa. E mem Hazrat Mousa alayhi salam, telman ki li ti kontan Masjid Al-Aqsa, Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam mansione ki kan ti pre pou ariv so ler ki li kit dounia li ale, Malakul Mawt finn vinn kot li, e Mousa alayhi salam, li finn fer dua avek Allah, "O Allah, donn mwa mo lamor pre kot Masjid Al-Aqsa." Donk, Mousa alayhi salam, so koneksion, li pe al ver Masjid Al-Aqsa. E pli tar, kan finn ariv lepok Daoud alayhi salam, lepok Hazrat Sulaiman alayhi salam, ki nou dir Sulaiman alayhi salam, li koni limem kom selwi ki finn konstrir Masjid Al-Aqsa korekteman, li finn fer so striktir, e Sulaiman alayhi salam finn donn lord a bann dimoun, e osi Koran mansione a bann djinn pou ki bannla zot tou zot kolabore ansam pou fer lakonstriksion de Masjid Al-Aqsa. Donk, ankor enn fwa, koneksion de Masjid Al-Aqsa, li vinn kot Sayyidina Sulaiman alayhi salam. Pli tar, listwar li kontign ale. Li mansione ki mem Maryam radiyallahu ta'ala anha, sela vedir mama de Sayyidina Isa alayhi salam. Isa alayhi salam so mama, Maryam radiyallahu ta'ala anha, li ti res dan Masjid Al-Aqsa. فلما دخل عليها زكريا المحراب. Koran, Allah tabarak wa ta'ala pe mansionn sa evennman la. Ki Maryam radiyallahu ta'ala anha, li ti pe res dan Masjid Al-Aqsa, e sa lepok la, so tiatia, Hazrat Zakariya radiyallahu ta'ala anh, ti pe ale, ti pe vizit li. Donk, koneksion la, ankor enn fwa, li vinn ver Hazrat Isa alayhi salam, ver Masjid Al-Aqsa, enn relasion ki bien aprofondi avek Lislam. Masjid Al-Aqsa finn toultan res enn lanblem. Bann oulama kiram, zot mansione, zot dir ki nou premie qibla, ki toultan Allah tabarak wa ta'ala finn dekrete pou lakominote mousalmann, se Kaaba. Se Kaaba, إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة. Nou premie qibla, se Kaaba. Me apartir zaman ki li finn bouze, li finn al ver Yaqub alayhi salam, dan lepok de Sayyidina Yaqub alayhi salam, e pli tar dan zamana de Yusuf alayhi salam, bannla finn konsider Masjid Al-Aqsa kom qibla. E sela finn kontigne, li finn reste ziska lepok Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam, mousalmann ti touzour aksepte Baytul Maqdis, Al-Aqsa, kom qibla. E pou ki Allah tabarak wa ta'ala li donn valer a sa masjid la, pou ki Allah tabarak wa ta'ala li donn loner a sa plas la, dan 15em sipara dan Koran, Allah tabarak wa ta'ala li mansione, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Allah tabarak wa ta'ala dir eloz a selwi ki finn fer vwayaz, ki finn fer vwayaze so serviter, vedir Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam, pandan enn parti lanwit ki li finn sort Masjid Al-Haram de Makka pou li al Masjid Al-Aqsa, e laba sete qibla a lepok pou lakominote mousalmann. Hadith mansione ki Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn al dan Masjid Al-Aqsa, li finn al laba, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn deboute, finn fer imam. Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam finn deboute, finn fer imam pou anviron 124 000 nabi ki Allah tabarak wa ta'ala finn anvwaye lor sa dunya la. Sela pe demontre koneksion ki lakominote mousalmann ena avek Baytul Maqdis. Koneksion ki lakominote mousalmann ena avek sa plas sakre la. Definitivman, se enn plas sakre. E nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer imam laba. Dan hadith mansione, kan namaz finn vinn obligatwar, namaz finn vinn obligatwar lor lakominote mousalmann, apre avwar ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn retourne depi Mi'raj. Kan nou Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn retourne depi Mi'raj, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn lakominote mousalmann pou fer namaz. Sa lepok la, sa moman la, kan bann mousalmann pe fer namaz, zot dan Makka, zot ti devan Kaaba, selman zot ti devan Kaaba dan enn kalite direksion ki Kaaba devan zot, me anmemtan zot qibla sete Baytul Maqdis. Sa pwin la, li inportan pou bann frer, bann ser kone. Mem sa lepok la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan namaz finn vinn obligatwar lor bann mousalmann, letan li organiz mousalmann pou fer namaz, li ti devan Kaaba, bann mousalmann ti devan Kaaba, me direksion la, li ti al ver Baytul Maqdis, parski sa, sete ansien qibla de lakominote mousalmann. E kouma mo finn introdwir o komansman, Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam, pandan apepre enn 15 a 17 mwa, ena ixtilaf, ena enn diverzans lor bann oulama, exakteman komie tan, Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam, mem dan Madinat al-Munawwara, laba osi mousalmann ti pe kontign fer namaz ver Baytul Maqdis, ver Al-Aqsa. Me selman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa lepok la, li ti pe swete ki qibla vinn devan Kaaba. Parski dan Makka, kan bann mousilman ti pe fer namaz, devan Kaaba, an direksion ver Baitul Maqdis, li ti posib ki toulede qibla, vedir Kaaba osi, e anmemtan Baitul Maqdis. Me kan final dan Madina, li pa ti posib. Mousilman ti pe bizin selman tourn ver Baitul Maqdis. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer dua avek Allah tabarak wa taala, e Allah tabarak wa taala finn aksepte dua Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mousilman so qibla finn sanze, finn vinn Khana-e Kaaba. Mousilman so qibla finn vinn Kaaba. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, parmi trwa haram, trwa plas sakre de la kominote mousilman, premie Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir Kaaba, li premie haram. Deziem haram, se Madinat al-Munawwara, e trwaziem haram, se Masjid al-Aqsa. Ziska azordi, Masjid al-Aqsa, li konsidere kom trwaziem lie sakre pou la kominote mousilman. E azordi, nou fer dua avek Allah tabarak wa taala, espesialman kan nou trouv la sitiasion kouma ete laba, ki Allah tabarak wa taala, li desann so rahmat, so barakat lor sa popilasion la. Enn popilasion ki pe soufer, ki pe gagn tout sort kalite bann difikilte, nou fer dua avek Allah tabarak wa taala ki desann so benediksion an gran kantite laba. Parski bann la pe sibir tout sort kalite bann atrosite e sirtou, nou fer dua ki Allah protez sa lie sakre la, Masjid al-Aqsa. Nou pou gagn listwar dan lavi de Hazrat Omar radiyallahu anhu. Omar radiyallahu taala anhu, dan so lepok, kan mousilman pe ale, pe al konkerir Masjid al-Aqsa, la mintnan mousilman pe pran posesion Palestinn, pe pran posesion sa terin la, mousilman pe al laba, e Omar radiyallahu anhu an personn, li finn ale limem, parski mousilman finn rekonkerir Masjid al-Aqsa. Ena enn tre zoli evennman ki enn leson pou limanite an antie, pa selman la kominote mousilman, enn leson pou limanite an antie. Omar radiyallahu anhu finn rant laba, finn ariv ler namaz. Kan finn ariv ler namaz, bann la finn propoz a Omar radiyallahu anhu pou vinn fer namaz dan enn tanp. Bann la finn propoz Omar radiyallahu anhu pou fer namaz dan enn tanp. Omar radiyallahu anhu, li dir, "Pena okenn problem, mo kapav al fer namaz laba. Pena okenn problem, mo kapav al fer namaz laba, me mo pa pou fer namaz." Bann la finn poz li kestion, "Be kifer to pa pou fer namaz laba? Si to kapav fer namaz, why not? Kifer to pa pou fer namaz?" Omar radiyallahu anhu, li dir, "Mo per. Mo per ki tansion kan mo fer namaz laba azordi, demin, apre plizier lane, bann la demoli sa tanp la, bann la met enn masjid laba, e bann la dir ki Omar radiyallahu anhu finn fer namaz isi, mintnan ki nou bizin fer mintnan, nou demoli sa tanp la, nou fer li vinn enn masjid." Non, Omar radiyallahu anhu dir, enn tanp, les li res enn tanp. Omar radiyallahu anhu dir, Lislam pe demontre nou ki sak dimoun ena drwa swiv so relizion. Lislam, li pa fors personn pou aksepte larelizion de Lislam. E sirtou, Lislam pe montre nou respe pou tou bann lie de kilt ki ena. Ke se swa li enn tanp, ke se swa li enn legliz, pe inport ki li ete. Lislam pe demontre nou respe. Se sa mesaz de Lislam. Lislam, a okenn moman, zame li dir nou atak kikenn. Lislam, a okenn moman, li pa dir nou kraz enn lie sakre. Okontrer, Lislam dir nou, tan ki nou kapav, nou protez sa plas la. Se respe ki Lislam finn montre sa. E enn dernie evennman ki tre inportan mo mansione, dan lepok de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ti ena enn delegasion bann kretien. Enn delegasion bann kretien ti sort Labisini, bann la finn vini pou zwenn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bann la kan finn fini zwenn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann la pe bouze, bann la pe ale, finn ariv tar. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir bann la reste. Pa vwayaze, finn ariv tar. Kot pou reste mintnan? Tre, tre zoli sa. Kot pou reste? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ouver Masjid Nabawi. Finn ouver Masjid Nabawi pou sa bann dimoun la ki ti de fwa kretien, bann kretien, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ouver Masjid Nabawi pou bann la, e bann la finn res dan Masjid Nabawi. Pa selman sa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, depui so lakaz, Depi so lakaz, Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam finn pran provizion, finn pran nouritir, finn amene, finn donn bann la. Get grander de Lislam. Lislam pe montre nou ki nou bizin viv ansam. Nou tou nou res ansam. Parski Allah tabarak wa taala, se li ki finn kre tou insan ki ena. Sak dimoun kapav ena zot fwa, zot relizion, me Lislam pe demontre nou, lakum dinukum waliya din. Nou mousalman, nou ena nou din, nou ena nou relizion, me sak dimoun ena so kominote, sak dimoun ena so fwa, e nou bizin respe tou dimoun ki ena. Kan nou pe koz Masjid Al-Aqsa, sa listwar la, li redemontre nou ankor enn fwa ki Lislam ena respe pou tou bann lie de kilt ki ena, e mousalman, nou konekte direkteman avek Masjid Al-Aqsa. Nou fer dua ki Allah tabarak wa taala li vers so benediksion lor Masjid Al-Aqsa, lor Baytul Maqdis. Amin thumma amin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.